agus tá am gur tú I man taide a scéil se le as cí míis. Céir de atá árá ag daine tá am goneachtú gotí an céimh sin is na Calbaga. Céir atá rá ag na daine an sin ó rud e se darta aon den acu. Bhí meidir board cinda na trolairí agus a caiint le chud den chrúin sin agus seo trolir a chasan is cin 5 milliún a thógáil agus tháinig sios thsáile le bheith ins na Calbaga buid atá thógálant a híle gur túr board ástan agus túr an weid seo a bín si mu hí giscarart agus chuirrma sé ceist go dé hálahas den weid seo. Tá buid a gal bheith cheangailte le cé forhór na bliana, beidir go bhí siad dé le iascaireachta, beidir go bhí siad chuig le dhéag iascaireachta. Bhín acu taile íoc atá ins na mílte gath mí leis an weid fiú chuineal cheangailte ag an ché ach bhí si de ré munabal Virginia fáil teachtaiste thbí tá na bilí ar fád le hiíoc tá cruúin sin an mé an cruú fan ar tart le glia le gal chun fáige agus tá imní ar gghine I mála cos le na Calbaga Ross a bhíl mar a ggéarna a th scéile ní slú bailach eislean mhéire bailte mar sin. Tá tan ballar fád a brethir iascaireacht so muna bal iascairí teartaiste le iasc níl na monarchan in an féimú. Tá imníor lart na monarchan na mééis si de gobar a Beiidir mí sa bblion agus sin go dé gur féidir leat daoine chuineal fástaíar bhí a brid an bblion. In sin tá na sipaí a brethir sin tá béalanna a brethir sin tá tinscail omlan a bhain le chusaí mára a brethir sin. Tá imníor gghine agus an rud a bhí daoine ra fásta, fuair scéal na bhermarí chudmhór airde agus deir siad go bhfuil a go mar am eagrais a genú sé obair a guríonn scéal chu a sin a measan siad nach bhfuil Beiidir ólas a go leor de phobal na tíre ar an tubaisteach a tenain de iascarí agus tinscail iascaireachta na Éirinn agus go leor acu mí heasta leis an Eorp fásta agus dúirt duine na gá go mó Éirinn níos sfr ó hiú iascaireachta dé a bhhaiceid siad an Eorp mar a run an bhreatain mar go ecinn siad go hinnta agus a géirí le halaban ó hiú chusaí iascaireachta agus iad tú mí destructar an Aontas Eorpaach. Imní agus farag mar am smó ar gghine agus aspa ólis faoi go dé a go le hálú a seo go cin coppla blian. Agus mar sin go maihinn siad ar dos nach chun spothallas céanna an scéil se sa bheith ar scéalta eile. Tá iniste bleanú an tosas do chuí mar tá buán go méid golóir daoine gan fósaíocht hééis se seo. A bhfuil is ein chud an chéad chéim eile a bhfuil mud goil éon saléirúáils nó fiú til ólasáil nó becha mé na hagrais I ggurh crothú cinál argóns go bhfuil se seo nachhfuil se féráilte ar bhaintear na Gaeltachta agus muintear arnal iascaireachta an Éirinn. Well ón méide dúirt O'Donnell agus Brendan Byrne ón IFPO agus an IFPA lomsa tá siad sin ré le gal an cante leis tá siad a cant go réalta leis an tare stáitias cí Timmy Dooley agus inis béisiid a gal an plé leis an taskforce seo le cóirlethórt le fel má go dé hastíon tá siad a gurí ólas eile na goid boil. Níor chuirsid céis dlí as an éirih ach nelas a go dé mar a ddíad a hela céis dlí ó hiú rialathe an Aontas Eorpaí agus meicnéart na héige ach tá siad a ggurchar sin chuirsid litrathe agus chuirsid a mí heistart a nniuúil an na ballsteitir fád a bhótal a gonne, feicnéart na héige agus a bhótal go trom a gonne na Éirinn agus choú na litrathe sin ddíad ag tús na blianach ag ambasáid na ddíire sin ar fád agus tá siad is stachar art lo agus leanne siad de sin gan stad ach béile feiceis go dé sort mar am go déine rialathe nó go dé legan am ha bhés leis an taskforce seo agus go dé si sin bháú donna hiascarí ach chanig mid mar hapla leis an racfhí marcasúr bhí agadí mórrán chuid daoine chun na Bhruiséile chuid daoine go léir tíide cíál is slógu mór taracáí agus mar sin de nelas a go an dar le ha runeart mar sin mar hapla gé na Gaelbaga an rana hiascarí so go dé Éirinn. Sílam ggóil siad ag gleans den áthú a tarint airde ach gomóíonn siad ggóil an choras cíál gomór an a gonne ó hiú rialathe na Eorpa agus nachhfuil a glóín tabag agus tincharín tabag ag Éirinn ar sin ar fád ach tá siad chun leanstan leis an trid agus caihí na hiascarí rud a dúirt siad sin caihí siad fanart go bhhice siad go dé mar ar féidir le an cóta a
chur amach frídin bblian nach raise agus an cótar fáda eile na simíanar agus fiáre agus gan iascaireachta bíomh acu den bbliana. Tá chud mhór é ginseart aón agus thocul a rudidir bí tarlú